allá viene el agua, graba para allá. Mira. Ana, párate ahí. Les dije. Hoy. ¡Uy! Les dije. Hoy. Hoy. Ay, no me voy a caer uno en la cabeza ahorita. Les dije. Va a prender y va a caer el agua. Ya, vamos a regresar a la casa. Ya no. Está lleno. Ya Norma ya viene con su plato. Hay que comer. Creo que iba a caer un mango. ¿Se o yo? Deja el machete, deja el machete. Deja el machete. Mario, deja el machete. Y se apagó. Ya se calmó tantito. Nada más está allí, ya se apagó la lumbre. Ya se acabó la lluvia y ya se apagó la lumbre. Anda, pues, deja de espantar la lumbre. Yo no estoy haciendo nada. Pero yo no voy a mamar de esto, tío. No voy a pagar más. Se apaga, ¿no? Ya ardió. Ya abajo ya está la lumbre abajo. Oye, el perro ya se nos queda viendo feo. No, de comer un taco y ándale.